Shvngpè svng pà mvrá dini tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Yohan lèga 8 tot 21 ciq kèní 30 ciq hø. Vrá tiqkvt Yesuí angmaq svng, ngà nø døngv̄me, namaqí nø ngà èláshà we ínìgø, namaq nø namaq mvrà taq èshì lúngnønge. Ngà døngv̄m yv́ng svng namaqí di mèlúnnøng a lòe. Wervtnø Ruda vsvngrì nø ngà døngv̄m yv́ng svng namaqí di mèlúnnøng wa kà nø, ang nø ang shvtshìlv́m dv́nshì rvtnø wae ma wae. Wervt Yesuí angmaq svng, namaq nø pv̀ngtø̀m kèní èínønge, ngà nø tàlvp kèní ønge. Namaq nø rvgaq yalòng kèní èínønge, ngà nø rvgaq yalòng kèní mvønga. Wervtnø ngàí namaq svng, namaq mvrà taq namaq èshì lúngnønge vl bǿshà. Kadø íe wani, ngà nø Kristu wepè ǿngà we svng mèkv́mshà kvtkèní nø, namaq nø namaq mvrà taq èshì lúngnønge a lòe. Wervtnø ang svng angmaqí, íni nà nø kagǿ èíe ma a lòe. Yesuí angmaq svng, ngàí nv̀mlvt kèní namaq svng dvta bǿshà pè wepèní ǿngàe. Ngà nø namaq svng shø̀nlv́m nvng dvràlv́m mèmèpv̀n vdv́nge. Iwe ngà svng dvzv́r dakngà pè nø kv́mv́m daq pè í nø, ang yv́ng kèní tv́ngò dv́ngte wa ngàí rvgaq tø̀m svng dvtv́ngò we íe a lòe. Inìgø Yesuí angpè dang shø̀nò we svng angmaqí mvcíngò. Wervtnø Yesuí a lòe. Namaqí vsvng angcè pè svng èhv̀ng bǿnøng dv́ng í wa, ngà nø Kristu wepè ǿngà we gø, ngà nø ngà nøtí pà gø mvwv̄ngò. Vpèí ngà svng shvngøt dø tiqdvchá shø̀nò we svng gø, namaqí èshá lúngnønge. Ngà svng dvzv́r dakngà pè nø ngà nvng v̄le, ngà wawa ang í mvlv́ng. Pà wálv́m wani ngàí kadvgvp gø ang wv́mshì dø wa wv̀ngòe a lòe. Yadv́ng pv̀n angí shø̀n bǿà kvt vsvng mème ang svng kv́m ráì. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m vnøng.